Yo, kembali lagi dengan Godwan Motovlog yang dari Wonosobo. Ini arah-arah gabut alias pengen main aja, pengen ngevlog. Dari kemarin tuh nggak bisa ngevlog ya, gara-gara nih hujan terus. Lah ini kebetulan udah agak reda ya, sekalian kau beli bensin ya toh, nyari kuota paketan sekalian jalannya pulangnya, maksudnya pulangnya muter. Aduh, kecemplung mana. Nah ini arah Gondang ya, Gondang ini lewat dari arah Sapen itu ya, Pom Sapen, Pom Sapen, terus Kasiran turun. Ini nanti tembusnya nih arah Mangkli itu ya bisa, arah Sumberan ya bisa. Daripada gabut mending puter-puter dia aja. Gimana mas bro, pada sehat-sehat semua mbak ya dari yang suka sama video saya yang seperti ini, yang ngoceh ngalornya dulu nggak karu-karuan, yang bagi yang suka aja dah, saya nggak maksa wes. Bagi yang suka jangan lupa like, share and comment ya. Jangan lupa di subscribe juga ya, biar tambah semangat sih ngevlognya. Jadi kan ya nggak sia-sia loh aku buat video, buat konten-konten malam-malam seperti ini, gerimis seperti ini, muter-muter nambah konten lah, biar semangat menjalani hidup maksudnya. Ya mungkin suaranya saya yang kemarin itu masih serak-serak gimana ya, bukan serak-serak sikak ya, serak-serak basah mungkin ya. Ya maklum, dari kemarin itu sebenarnya lagi nggak sehat badannya, kurang fit, jadi suaranya agak serak. Kebetulan ya ini Gondang bawah kali tulang. Mungkin yang pernah ke tempatnya Mas Haji itu ya, Lamu itu ya mungkin ya asing sama jalur-jalur ini. Ini jalan ini satu, yang kedua tuh lewat Dieng juga bisa kalau mau ke Lamu, ke arah Jorok Sigluduk gitu ya, dan si Rangkel tuh lewati sini bisa, arah Dieng juga bisa. Nah ini jalannya penuh dengan liku-liku. Yang bagi yang berani kornelingan di sini, ayo tak ajak kornelingan sampai masuk sawah. Enggak ya, bercanda. Ya itu tikungan licin. Nah di sini tuh sepi banget kalau udah malam, bener sepi banget. Banyak toko-toko udah pada tutup. Ini kalau buat wisata malam sampai tempat Mas Aji ya, keren banget kalian. Dan kalau dibilang angker ya sebenarnya enggak juga, tapi pernah deh ngalami juga satu kali waktu itu. Berapa kali ya? 3 kali kayak nggak salah. Yang satu tuh kayak dibentak yang pertama ya, sampai kaget sih sebenarnya awal. Terus yang kedua saya lihat coba di tanjakan ya, kayak putih-putih itu gede banget. Kalau aku ngomong itu sugus ya, di pohon bambu. Nah terus waktu itu pas malam Jumat Kliwon, kebetulan saya diajak dengan Mas Aji waktu itu. Malam Kliwon itu lah, terus aku mikir waktu itu kayaknya di sini deh, aku tahu itu bentak. Nah terus alhasil bener, waktu itu saya niat lewat jalan itu saya pelan, itu bener suara itu keluar lagi dan lebih keras. Bengkel tau, ikut bentak, tak bentak gantian. Maksudnya sih bukannya saya menentang, cuman apa ya maksudnya kan gitu. Nah tapi alhasil setelah situ kan nggak berapa lama ya, hampir tiap malam minggu ya saya naik ke tempatnya Mas Haji itu ya nggak ada suara itu lagi semenjak saya bentak itu. Tapi kalau penampakan ya masih oke. Itu ya Mbak Gundi ya, yang cantik dan bolong belakangnya itu ya masih. Kalau dari waktu yang pertama kali yang saya rasakan tuh, wah harumnya minta bener-bener wangi waktu itu. Tapi setelah saya lewati jalur itu, baunya minta ampun, bener
kayak bau-bau apa ya, jenazah gitu ya, terus bau nggak enak pokoknya. Itu akhirnya waktu itu yo nek perasaan takut pasti ada lah ya, namanya juga manusia, tapi entah kenapa kok malah jadi penasaran, dalam pengertian saya dikerjain sama orang desa situ atau emang itu bener-bener penampakan. Tapi kurang tahu juga, mau balik juga bingung toh, wong posisinya udah malam, udah keburu, pengen cepet sampai rumahnya Mas Haji juga, pengen istirahat. Nah udah jangan bahas itu lagi ya, Mas Haji serem gua ini, bener-bener serem soalnya waktu itu, takutnya jadi kebayang-bayang. Nah ini jalur arah Mangkli itu deket dengan pabrik Aqua ya. Ini jalurnya di sini. Aduh. Nah kalau Mangkli itu dulu ada namanya orang tua, namanya Mbah Mangkli, itu orang yang disepuhkan di sini kalau nggak salah ceritanya gitu ya. Makanya sini dikatain Mangkli di sini. Nah ini ada sumur tuh yang nggak pernah habis airnya di sini, mata airnya di atas sini, airnya di sini nih di bawah pohon, malah nyemplung. Nah itu di situ pokoknya. Nggak tahu nih video ini kelihatan jalannya atau enggak, gelap banget soalnya, malah jarak jauh. Waduh, kasihan teman-teman yang di depan. Nah ini Mangkli, nggak tahu tuh sampai jam berapa dia buka. Nah kalau naik tembusnya Kauman ya, kaumnya orang beriman, tapi teman saya enggak ding, namanya Eko ya, itu kalau datang itu minta ya ayoan jamu itu tiap hari itu waktu itu. Tapi sekarang udah nggak pernah. Dia udah di Bandung sekarang, apa di Tasik ya, kurang tahu aku. Nah sejak dia kerja kurang lah aku jamu dalam tanda kutip